asabani. Surah nyang ka likot, yaitu na limong macam wasiat Nabi Adam terhadap aneuk Nabi Adam, dan neupeurintah lé Nabi Adam bak aneuk nyan untuk neuyue wasiet kepada aneuk-aneuk nyang laén secara terus-menerus sesudah wafatnya Nabi Adam. Yang pertama, neupeugah lé Nabi Adam bék meurasa teuntram nyaman inoe lam donya, karena lôn meurasa nyaman di dalam syurga nyang kekal, até dudoe neupeuteubiet lé Allah Taala daripada syurga nyan. Yang kedua, bék gata peubuet deungon keinginan perempuan-perempuan kamu, karena lôn, lôn peubuet deungon keinginan ureueng inong lôn dan ulôn pajoh boh kayée. Maka lôn terjadi penyesalan. Kemudian yang keulhée, tiap-tiap amal yang ingin kamu lakukan, maka pikir olehmu akan akibatnya. Lôn, neupeugah lé Nabi Adam, seandai jih lôn pike keu akibat, sungguh lôn hana musibah. Nyan nyang ka lheueh likot. Nyang keupeuet, apabila ragu-ragulah hati kamu daripada sesuatu, maka jauhkan olehmu akan dia sesuatu. Maka sesungguhnya aku, ketika aku makan daripada pohon, ragulah hatiku, falam arji', maka tidak aku kembali, falahiqanin nadamu, maka dihubungi akan daku oleh penyesalan. Meunyoe ragu-ragu até teuh terhadap saboh-saboh peukara, nyan peujiôh ju, bék peubuet. Karena lôn watée lôn pajoh boh kayée nyan jameun, ragu-ragu lôn. Peue lôn pajoh, peue bék. Tetapi tetap geulanjutkan lagée dalam keadaan ragu nyan. Tentang pajoh boh kayée nyan ragu, tetapi lé Nabi Adam tetap neupajoh. Maka terjadilah apa yang sudah terjadi. Kemudian yang kelimong, istasyiru fil umuri. Musyawarah olehmu pada segala urusan. Peue peukara nyang taneuk peubuet, musyawarah. Dan geutanyoe neupeurintah, neupeurintah bak geutanyoe lam agama geutanyoe cit musyawarah. Wasyawirhum fil amri. Musyawarah olehmu, wahai Muhammad, akan mereka itu, para sahabat, pada segala urusan. Jadi, peue nyang neupeubuet, Allah Taala neupeurintah bak Nabi Muhammad untuk musyawarah. Apalagi geutanyoe selaku umat. Karena tim musyawarah nyan akan menghasilkan pendapat yang punya maslahah. Ya, apalagi ureueng nyang musyawarah nyan, yaitu ureueng-ureueng nyang punya akal nyang salem. Ya, maka meunyoe jameun baroe jih na dewan syura. Ya, syura nyan yaitu anggota dewan untuk musyawarah. Ya, nyan até geuneuk piléh imam, geuneuk piléh presiden, ureueng nyan duek musyawarah. Ya, geuneuk piléh pemimpin, geumusyawarah. Ya, nyan sistem pemilihan dalam Islam, yaitu dengan cara musyawarah. Meunyoe demokrasi nyan kon sistem nyang na dalam Islam. Karena meunyoe musyawarah nyan pasti nyang lahé adalah yang terbaik menurut ahli ilmu. Karena nyang tukang musyawarah nyan, peserta musyawarah nyan, peue kheun ahlu halli wal aqdi. Ya, Ahlu halli wal aqdi nyan, ahlul halli wal aqdi nyan ulama-ulama. Meunyoe meukue ék geupleueh. Meunyoe ikue ék geupleueh. Lé nyan até geukue geuh nyan kadang han ék pleueh lé gob. Geukheun treuk ahlul halli, ahli pleueh. Wal aqdi, dan kue. Arti jih ureuëng nyang maher. Nyan ureuëng nyan tukang piléh, maka nyang lahé juga pasti nyang gét. Meunyoe demokrasi, suara terbanyak. Ya, suara terbanyaknya hana meucéh ureuëng gét-gét nyang punya suara nyan. Ya, sidroe ureuëng sineuk suara. Fa inni lau syawartul malaikah lam yusibni ma asabani. Karena sesungguhnya aku, jikalau aku musyawarah akan para malaikat, niscaya tidak menimpa akan aku oleh barang yang telah menimpa ia akan aku. Ya, lôn hana musyawarah-musyawarah jameun. Ya, até ka pakat pajoh, ka neuyue pajoh lé Hawa, até ragu-ragu. Ya, tapi teutap pajoh. Hana roh musyawarah ngon para malaikat. Seandai jih roh lôn musyawarah deungon malaikat, ya, pasti musibah nyoe hana teujadi. Ya, jadi mangat bék teujadi penyesalan, ya, dalam urusan nyang dipeubuet, ya, musyawarah. Nyan wasiat Nabi Adam, ya, terhadap aneuëk agam Nabi Adam, ya, yang bernama, ya, nyoe keupeue keunan nyoe ragu lôn. Ya, biasa ai nyang na beuntuk kalimat nyan si, peue kheun Nabi Sis, Sisan. Ya, pinoe teukalon tulésan, nyoe kon Syai'an tabaca, keu Syi'an. Ya. Artinya ngon hamzah. Aneuëk Nabi Adam bernama Syi'an. Ya. Nyang keu nyan limong macam wasiat. Ya, limong macam wasiat nyan adalah pengalaman, ya, atau, ya, penyesalan yang dirasakan oleh Nabi Adam. Wa qala Mujahid, qala li Abdullah ibni Umar. Qala li Abdullah ibnu Umar, "Idza asbahta fala tuhaddis nafsaka bil masa'i, wa idza amsaita fala tuhaddisu nafsaka bis sabah. Wa khudh min hayatika qabla mautik, wa min sihatika qabla saqamik, fa innaka la tadri ma ismuka ghadan." Dan berkatalah Mujahid, peue neukheun lé Mujahid, neukheun bagi lôn oleh Abdullah ibnu Umar. Peue neukheun, "Idza asbahta, apabila jadilah kamu pada waktu pagi, maka jangan engkau bicarakan akan diri engkau dengan petang. Wa idza amsaita, dan apabila jadilah engkau pada waktu petang, maka jangan engkau tahdis akan diri engkau dengan pagi." Peugah lé Abdullah bin Umar bin Khattab bak Mujahid. Peue neupeugah lé Abdullah bin Umar, apabila droeneuh kana dalam watée beungoh, nyan bék neupeugah bak jiwa droeneuh deungon suasana pada waktu petang. Arti jih peue? Watée geutanyoe dalam keuadaan beungoh nyan bék taanggab droe teuh tareumpok udeb watée seupôt teuh. Nah, meunyoe ka udeb watée seupôt, watée seupôt geutanyoe mantong teuh, Nyan bék taanggab geutanyoe tareumpok udeb beungoh singoh. Ya, até beungoh bék taanggab udeb seupôt, até seupôt bék taanggab udeb singoh beungoh. Ya, bék tatahdis nyan. Ya. Atau bék peue kheun, bék ikheun lé até, bék teugoreh lam até teuh deungon, ya, deungon udeb pada watée seupôt. Karena atra seupôt nyan hana pasti. Nyang ka pasti tareumpok udeb nyoe beungoh. Keu treuk cot uroe nyan hana teuoh lom. Keu poh 8 treuk nyan hana teuoh. Wa khudz min hayatika qabla mautik, dan ambil olehmu daripada hidupmu sebelum matimu. Tacok daripada udeb yôh gohlom maté. Arti jih tamanfaatkan masa udeb geutanyoe, ya, yôh gohlom maté geutanyoe. Tamanfaatkan udeb, ya, untuk uroe lheueh maté. Meunyoe ka maté, hana tareumpok cok masa udeb, nyan berarti geutanyoe dalam keadaan rugoe. Wa min sihatika qabla saqamik, dan ambil olehmu daripada sehatmu sebelum sakitmu. Yôh mantong sehat, tapergunakan sehatnya. Tapergunakan untuk yang bermanfaat ke akhirat. Meunyoe ka sakét, nyan hana hasé lé. Ya. Jadi mantong sehat, ya, jak bak jamaah. Meunyoe ka sakét teuh, meunyoe ka lumpuh nyang teungoh hawa teuh. Meunyoe ka sakét teuh, hantom pernah tajak, ka hawa teuh. Nabi, ya Allah, beusehat lôn. Amplén beuék lôn jak bak jamaah, beuék lôn jak, beuék nyan teuh ka sakét teuh. Sigohlom sakét teuh, hana teuingat teuh meunan. Pulang geutanyoe tuha-tuha. Nyoe ureueng inong ngon tuha-tuha, meucukéh-cukéh sabe keudroe-droe na. Nyang toe-toe inoe lé phon. Nyang hana lôn kalon, hana lôn turi, nyang toe-toe pun habéh trok. Ya, tafoto, ngon tapeugah video, ngon ta-eu soe-soe nyang toe nyang hantom trok. Hai nyang sehat. Ya, lakée nyoe geutanyoe tuha nyoe ka hana lé meudaléh. Ya, nyang muda-muda mantong na meudaléh treuk. Meudaléh ngon aneuk miet, meudaléh ngon ayah aneuk miet. Ka tuha-tuha ngon soe lom meudaléh. Watée teubiet treuk teuh kan. Meunan nyang gohlom-gohlom trok nyan pakat-pakat. Beugöt pakat bék beungéh. Tanyoe agam-agam kan nanti. Ya. Teunang ngon nyang ka beureulangan, tanyoe pu kureueng sehat lé nyoe. Ya, ladôm tanyoe pu hana deudeuh lé kon, teupèh keu treuk. Ya. Pu kureueng sehat lé nyoe. Ya, nanti. Nyang gohlom tapakat. Ya. Man dalla ala sunnatin hasanatin falahu mislu ajri fa'iliha. Nyan até tapakat nyang geutem jak. Pertama itu na pahala pakat, nyang keudua meunyo ka geujak. Ya, na pahala lom geutanyoe. Ya. Memang sakét ngat tamèh saka. Ente sakét, tajak. Sakét. Fa innaka la tadri ma ismuka ghadan. Ya, pakon tapeurgunakan udép yôh gohlom maté, pakon tapeurgunakan sehat yôh gohlom sakét, karena geutanyoe hana tateupeue peue tra nan geutanyoe singoh. Nyan ban neupeugah lé Abdullah bin Umar bin Khattab. Hana tateupeue nan singoh. Peue tra hana tateupeue. Hai meuteuka maté, hana tateupeue teuma lom. Ha? Atawa hana tateupeue nyoe geutanyoe singoh nyoe mantong ihôi nan teuh, peue ka ihôi mèt. Nyoe uroe nyoe soe po rumoh nyan? Rumoh Teungku Pulan. Teuka maté soe po rumoh nyan? Rumoh almarhum. Kan ka balek nan nyan. Nyan dari hai nan geutanyoe nyan keu almarhum nyan hana teupeue nyan. Kadang cit uroe nyoe hai nan teuteungoh keu almarhum. Nya. Uroe nyoe geutanyoe ureuëng teungoh ka manyét. Hai manyét nyoe ureuëng cit. Ya, tapi ka hana lé nyoe. Ya, jadi karena hana tateupeue putra nan geutanyoe teungoh, ya, pergunakan. Ya. Pergunakan udeb, pergunakan sehat. Ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, "Ayuridu kullukum ayyadkhulal jannah?" Qalu, "Na'am ya Rasulullah." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi para sahabatnya, "Adakah bermaksud oleh seluruh kamu akan bahwa masuk ia akan syurga?" Nyoe bandum-bandum droe na reuncana beutamong syurga? Ya, na heuet keu tamong syurga? Qalu, neujaweueb lé para sahabat, "Na'am, na ya Rasulullah." Qala, "Qassirul amala." Berkata ya Nabi, "Pendekkan olehmu akan angan-angan dan punya rasa malu olehmu daripada Allah Subhanahu wa Taala, haqqal haya, akan sebenar-benarnya malu." Ya, meunyoe na reuncana tamong syurga, angan-angan beupaneuk. Óh lheueh nyan beubeutôi-beutôi malée keu Allah. Ya. Taingat laju nyan, paneuk angan lawan daripada panyang. Meunyoe panyang angan, nyan ureuëng hana teuingat keu kubu, hana teuingat keu maté. Watée hana teuingat keu kubu, ha, nyan pasti hana persiapan untuk tamong lam kubu. Tapi meunyoe ureuëng hana panyang angan-angan, nyan teuingat keu kubu. Watée teuingat keu kuburan, pasti gobnyan beuramal. Ya, nyan deungon amal nyan akan mendapatkan ridha Allah, deungon ridha Allah geutanyoe neupeutamong dalam syurga. Ya, nyan beutôi nyang keudua, beumalée, beumalée beutôi, beubeutôi-beutôi malée teuka Allah. Meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi malée teuka Allah, ya, nyan pasti han tateujeuet peubuet, ya, sesuatu yang melanggar atau yang hana ridha Allah. Ya, malée teuh sabab. Qalu kulluna nastahi minallahi ta'ala. Ya, watée neupeugah lagée Nabi, neujaweueb lé para sahabat, mandum kamoe malée karena Allah, malée kamoe terhadap Allah. Hana di antara kamoe nyang hana malée. Neujaweueb lé Nabi, "Laisa dzalika bil haya minallahi ta'ala." Ya, tidaklah demikian, ya, dengan rasa malu daripada Allah Ta'ala. An tazkurul maqabira wal bala. Ya, nyan malée nyang lagée droen peugah nyan, nyan kon malée. Ya, tapi ya kon malée. Ya, apabila geutanyoe malée terhadap Allah, nyan tanyoe taingat kepada kuburan. Ha, lian taingat kepada suasana nyang na lam kuburan. Brok geutanyoe lam kuburan. Jeuet keu eumpeuen ulat. Lagée peue keu nyang ka lheueh peugah nyang ka u likot, asai geutanyoe, yaitu mani yang tidak berharga, akhé geutanyoe ék ulat. Antara awai dan akhé, ya, paplueng-paplueng kotoran. Ingat keu kubu. Nyang keudua, wa tahfadzul jauf, wa ma wa'a, wa ra'sa, wa ma hawa. Óh lheueh nyan tapeulihara rongga geutanyoe, makna jih pruet. Ya, peulihara pruet, makna jih tapeulihara makanan nyang itamong lam pruet. Ya. Bék tapeutamong, ya, sesuatu yang syubhat atau apalagi yang haram. Wa may yasytahi karamatal akhirah, dan barang kasoe yang irindu akan kemuliaan akhirat, niscaya itinggai ia akan hiasan dunia. Meunyoe ureuëng galak geuh keu keumuliaan teungoh watée uroe akhirat, pasti geutinggalkan hiasan dunia. Hiasan adalah dunia. Ya, dunia adalah hiasan. Makna jih, dunia nyan kon asli. Ya. Hiasan. Ya. Meunyoe ureuëng galak geuh keupada keumuliaan akhirat, nyan pasti geutinggalkan dunia. Ya, makna jih, hana geulakukan sesuatu yang tidak bermanfaat terhadap akhirat. Ya, dunia adalah atra yang hana bermanfaat kepada akhirat. Meunyoe yang bermanfaat terhadap akhirat, ya, nyang geukheun deungon akhirat atau ukhrawi. Fahunalika istihyaul abdi minallah haqqal haya, maka di sanalah malu seorang hamba terhadap Allah akan sebenar-benar malu, dan dengannya menimpalah hamba akan wilayah Allah Subhanahu wa Taala. Ya, nyan ngon peukara-peukara that nyoe, ingat keupada kubu, peulihara pruet, tinggalkan hiasan dunia, nyan meunyoe na lhée macam nyan, nyang lhée macam nyan, nyang keu nyan ya kheun malée terhadap Allah. Beutôi-beutôi malée geutanyoe terhadap Allah. Nyan deungon peukara-peukara nyan seorang hamba jeuet keu wali. Wa biha yusibul abdu wilayat Allah. Ya, nyan neubi wilayah lé Allah Taala keu hamba nyan. Até ka neubi wilayah, nyan ka geukheun ureuëng nyan wali. Atau bahasa geutanyoe ureuëng Aceh, aulia. Ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu silahi hadhil ummah bizuhdi wal yaqin, wa hilaku akhiriha bil bukhli wal amal." Bersabdalah Nabi, "Awai-awai kebaikan ini umat adalah dengan zuhud dan yakin. Dan binasa akhirnya umat dengan kriet dan angan-angan." Jroh ureuëng-ureuëng awai jameun gara-gara zuhud dan yakin. Binasa ureuëng nyang akhé gara-gara kriet dan angan-angan. Ureuëng nyang awai-awai nyan jroh geuh gara-gara zuhud, gara-gara yakin. Umat Nabi Muhammad nyang akhé binasa nyan gara-gara kriet dan angan-angan. Ti ureuëng dudoe nyan ureuëng kriet. Ka neupeugah lé Nabi meunan. Awai umat baik karena zuhud. Makna zuhud, ureuëng, peue kheun, hana geucok selain daripada kadar hajat, nyan zuhud. Watée ureuëng nyan zuhud, nyan berarti berbagi. Nyang leubeh daripada keupeurluan droe geuh, nyan geubagi. Jameun berarti hana pajak. Hana pajak nanggroe. Hana pajak nyoe, hana pajak jih. Sabab bak ureuëng Islam nyan hana pajak. Geupeugét nanggroe ngon jakeuet. Nah, ngon seudeukah-seudeukah ureuëng kaya. Ngon keumurahan ureuëng kaya. Geupeugét nanggroe. Deungon keumurahan ureuëng kaya, teujadi keuseujahteuraan dalam nanggroe. Nyan tapeugah nyan keukuasaan Umar bin Abdul Aziz nyan kon ubé Indonesia. Nanggroe watée nyan. Kon ubé Indonesia. Ya. Tapi trok u Afrika, lheueh nyan ka toe ngon Eropa, lheueh nyan peue kheun roh Asia ladôm. 2 thon, 2 thon leubeh bacut neupimpin nanggroe lé Umar bin Abdul Aziz nyan. Ya, deungon ilmunya, deungon taatnya, kesalehannya, dan deungon ilmu para ulama-ulama tu. 2 thon leubeh bacut, seujahteura ureuëng. Dubna seujahteura, até geujok bantuan nanggroe nyan ka le ureuëng tulak. Bék keu lôn, ilôn ka na kaum madah. Jok keu laén, bék keu lôn, kaum madah. Sehingga meutamon kah nanggroe nyan, ya, pembendaharaan nanggroe nyan meutamon. Watée meutamon nyan, watée geujak cék lé Umar bin Abdul Aziz nyan, geudhôt peutugaih. Ya, meunyoe basa geutanyoe, pakon neutumpok-tumpok harta nanggroe inoe? Pakon hana neujok keupada ureuëng beurhajat? Peugah lé peutugaih nyan, ka lheueh kamoe wét. Ya, ujong timu, ujong barat nanggroe, tunong barôh. Hana lé ureuëng nyang beurhajat, até tajok ka geutulak. Geupeugah kaum madah, ya. Bahkan geupeugah nyang paleng beurhajat uroe nyoe cocok untuk menerima bantuan nanggroe nyang keudroe neuh, hai khalifah. Umar bin Abdul Aziz gasien geuh. Até awai geuhnyan roh dalam peugawée nanggroe tadi. Raja likot nyan zalim. Maksud jih na pike keu kaya. Umar bin Abdul Aziz dari pendapatan geuhnyan mewah siudeb geuh awai. Wazir keu menteri mewah. Watée geuhnyan ka geupiléh, geulantik geuhnyan nyang keu peumimpin, geumeulayi laju. Geumeulayi lé phon atra droe geuhnyan, sumbangkan keu kah nanggroe. Peurumoh geubrat phon. Ya, peurumoh nyan Umar bin Abdul Aziz meuri brat. Ya, dudoe, ya, biasa-biasa meunan. Kemudian keluarga nyang laén. Nyang keumeunang geumeulayi. Fasilitas nanggroe hana geupakée. Hana geutinggai nyan bak istana, bak teumpat nyan. Lheueh nyan na bahan-bahan istana nyang kana peue nyang na meuhai beureukat, nyang geupeubloe. Jok keu kah nanggroe pih. Sampai pujuet. 2 thon pimpin nyan pujuet. Pembantu geuhnyan jameun, ya, watée peue kheun, watée geuhnyan mantong gagah kan, dudoe geujak saweue lé pembantu. Hana geuturi lé Umar bin Abdul Aziz. Ya. Geupeugah lôn Umar. Kon geupeugah. Ya, Umar nyang lôn turi kon lagée nyoe. Ya, bajée, ya, lagak, tuboh gagah. Até kalon lé pembantu, bajée ka meunan-meunan, tuboh ka beujeuet. Ya, 2 thon leubeh bacut. Meuninggai ngon diracun. Ya, na ya mina, ya, peue kheun ureuëng gét. Peue jaminan daripada hal-hal lagèe nyan? Hana jaminan. Musoh Islam, nyan cit susah hai. Nyang padahai meuteue ureueng Islam mangat udép, nyang kon Islam mangat udép. Tapi, yang namanya musoh Islam nyan tetap benci kepada ureueng nyang beutôi. Hana galak. Tandai jih, tingkat teurimong mantong lagèe nyan kan, hantu bak tingkat racun. Tapi nyoe racun. Na teuzalimi udép awaknyan, hana teuzalimi. Ureueng Islam mangat udép, ureueng nyang kon agama Islam mangat udép. Tapi diracun. Nyan takana contoh-contoh awai. Di uroe nyoe ureueng caci ulama nyan takana awai. Benci keu keuturonan Nabi, atra kana awai. Saidina Husein kon raku. Kan cucoe Nabi. Nah, ikoh takue. Nyang koh takue nyan soe? Hai ureueng Islam. Kon kafé. Muawiyah, sahabat. Dan ya, khalifah yang paling, yang betul-betul termasuk yang mantong hana khilaf tentang panggilan khalifah, nyang keuôn tingkat Muawiyah. Eh? Saidina Muawiyah, eh. Berakhir thon 60 Hijriah. Thon 60 Hijriah. Jadi nyang gantoe Yazid, aneuk Muawiyah. Jadi Saidina Husein neubeurangkat u Irak. Beutôi na, teubasa geutanyoe na panggilan. Sahabat-sahabat nyang laén tu han bijak, bèk jak Husein. Awaknyan ka lheueh takalon beureuja jameun. Ipeugah ibantu teuh. Tapi até dudoe awaknyan prang. Ha. Ipeugah ibantu, tapi iprang. Nyan lé awak peue kheun, lé awak Kufah. Jadi ureueng laén watèe Husein nyan neuk jak, entam bèk jak. Ha, nyang ikhianat awaknyan. Ha, Husein kreueh teugaih ureueng. Neujak teuh. Ban trok keudeh, gohlom trok bak teumpat tujuan, ka ipreh bak teungoh. Bak teungoh peurjalanan nyan ka ipreh lé pasukan. Keuluwarga ipeuhabéh. Dudoe ipeuhabéh nyan Saidina Husein. Lakèe ié han ibi. Nyang bak koh takue nyan meutulak-tulak ceuron. Han ilôn nyang cucoe Nabi. Ya. Nyoe darah Nabi. Na ureueng meu'ue. Nyoe tanyoe nyan han geuteujeuet ka. Ya, ka eu buet lôn, ka eu ék cukok peue. Ya, pak eu dulu. Ha? Jadi, cucoe Nabi Hasan Husein. Husein nyang kreueh. Hasan leumbut. Ya. Nyoe kheun, peue kheun, nyoe kheun Ustaz Abdul Samad. Said-said nyang kreueh, nyan darah Husein, rot blah Husein. Nyang leumbut-leumbut, rot blah Hasan. Nyang leumbut, said nyang leumbut, said nyang kreueh, kedua-duanya adalah cucoe Nabi. Jangan dipertentangkan. Ya. Inoe ureuëng geutanyoe nyang na jeuet kan, dipeugah nyan até ineuk seurang geutanyoe, dipeugah Nabi leumbut gob roh jih. Nabi até neunasehat ureuëng, bahkan ngon ureuëng kafé leumbut-leumbut, pakon geutanyoe nyoe peue kheun meuncak-meuncak. Bahasa-bahasa kuto. Nyan até lagée nyan mantong untuk ipakham bahasa teugah ureuëng geutanyoe nyan, meunteuh ngon sikap leumbut Nabi. Até sifeuet nyang kreueh Nabi, nyang mirah muka Nabi nyan, hana ipeugah-peugah. Nabi meunyoe peue kheun meunyoe tahina pribadi, hana masalah bak Nabi. Tapi meunyoe hina Islam, nyan masalah. Ya, meunyoe hina Allah, meunyoe hina agama, nyan Nabi kon lagée hina pribadi. Meunyoe hina pribadi, hana masalah. Belaan Nabi, tingkat Saidina Ali mantong ka lagée nyan. Na ureuëng dihina agama. Neuneuk hambo lé Saidina Ali, irudah babah teuh Saidina Ali. Ya bah khap irudah Saidina Ali. Hana adeh lé. Pakon hana adeh? Takot tindakan nyang neucok lé Ali meujampu gara-gara irudah babah watée nyan. Hana murni lé karena penghinaan terhadap agama. Takot nyoe meujampu ngon beungéh karena irudah babah. Maka neupiôh teuh. Jadi putra yang terjadi uroe nyoe nyan atra jameun. Ya. Gét tapeugah meunteuh uroe nyan. Masa Nabi baroe jih na Abu Lahab, adak masa nyoe ka na cit. Ya. Masa Nabi baroe jih na Abu Bakar, adak masa nyoe na cit Abu Bakar. Masa Nabi baroe jih na Saidina Ali, masa nyoe pih na, menurut jameun. Na ya ureuëng asai atra geupeugah lé ulama, gobnyan nyan hana balek, hana meutuka. Nyan berarti model Saidina Abu Bakar, nyan bak surah jameun baroe jih. Na ya ureuëng asai ulama peugah nyang teupeu kon. Nyan, nyan masa Nabi Abu Lahab. Ya, nyan uroe nyoe, menurut nyan. Jadi tetap na nyang tiap-tiap masa. Sehingga geukheun, ya, fara'in geujamak. Padahai meunyoe Fir'aun sidroe sagai. Fir'aunu. Tapi na até lam kitab kadang-kadang geukheun fara'in. Makna fara'in pu segala Fir'aun-Fir'aun. Padahai nyang maklum Fir'aun saboh. Ya. Cuma nyang le pu Fir'aun-Fir'aun nyang meugaya, ureuëng-ureuëng nyang meugaya lagée Fir'aun. Ya. Nah, ilôn, ya, trok bak HP, blok lé peue salah. Hanjeuet taleh lé. Iblok, mam tangga ti akai, yang cut ti beli tengah bang. Aleh peue salah teh. Ya, trok bak tingkat nyan. Ya. Nyang meunyoe na ureuëng nyang dibenci, nyan hanjeuet teubot-teubot na ureuëng nyan. Jangan kamu sebut-sebut nama orang yang kami benci. Seolah-olah na, nyan na, ili ju nyan lé FB ya. Ya. Kita puboh gemai, ya. Ya, iboh ju. Ka keumunan. Ya. Hana keukuatan geutanyoe, na keukuatan Allah, pajan. Teuseurah Allah. Nyang Abdul Muthalib jameun. Abdul Muthalib ka geujaga Ka'bah. Watée trok Abrahah nyan, nyan ureuëng-ureuëng Meukah nyan plueng dum. Nyan jiba, nyan gajah, nyan jiba, nyan pasukan jai that. Cara adat han ék lawan. Jadi ureuëng-ureuëng nyang sekitar Meukah nyan ka plueng dum. Ya. Abdul Muttalib. Ya, neupeugah treuk. Wahai po Ka'bah, kamoe nyoe hana kuasa untuk meujaga. Neujaga keudroe neuh, kamoe hana keukuatan. Ya. Pulang bak Allah. Ya, nyoe Ka'bah, Ka'bah droeneuh Allah. Kamoe nyoe hai meulawan Abrahah. Teuntra jih jai that. Ya, óh lheueh nyan alat prang jih hebat. Guda, guda bibir raya. Nyang tamuprang geutanyoe ngon peue keuh ngon teumpa. Ureuëng di ateueh guda, Pak, putra takoh hôi. Ya? Ya, nyan pasukan panah. Nyan keuh, tem jaga keudroe lé Allah. Neukirém treuk ababil, ya. Nyan ureuëng peugah bahasa Iblih. Jaga agama, pelihara agama. Ya, agama nyan hana payah tanyoe pelihara lé, pelihara keudroe Allah. Hana payah tanyoe jaga, jaga keudroe lé Allah. Nyan bahasa talbis, bahasa Iblih. Sang-sang nyoe bahasa nyan, tapi nyang geubri buet keu. Nyang keumeunan, ya, ureuëng jameun baroe jih, ya, udeb geuh maslahah dengan sabab zuhud dan yakin, kemudian binasa ureuëng-ureuëng nyang akhé gara-gara kriet dan angan-angan. Jadi watée ka kriet, hana harta yang terpakai untuk kemaslahatan umat dan kemaslahatan agama. Ya, nyoe jameun terpakai harta karena ureuëng nyang zuhud, terpakai harta untuk kemaslahatan umat dan kemaslahatan agama. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji wal ma'ab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.